Al, aǵalar, Nókis mashın bazarında qoldan kelgenshe kóplew mashın túsiriwge háreket ettik. Miynetimizdi bahalap, kanalǵa подписаться degen túymeni basıp ketiń, aǵayin. Sol túymeni basıp, layk basıp, óz pikirińizdi kommentariyaǵa jazıp ketiń. Usı videonı bir kondicionerdiń astında salqın jerde kórip otırǵan bolsańız, jaǵımlı kórinis tileymen. Al biz bolsa búgin kún júdá bir ıssı boldı. Qoldan kelse mashın bazarǵa kelmegenińiz durıs eken, usınday YouTube'tan kórip otırıp, unatqan mashınıńız bolsa, zvonok etip barıp kórgenińiz durıs pa dedim. Sebebi kún qaynap atır. Al olay bolsa videonı kóremiz. Al aǵalar, Nókis mashın bazarınan haqıyqattan pul tawar mashinalardan baslayıq, aǵaylar. Mashinanıń atı qanday? Changan. Changan. Neshe tonna kóteredi? Kitabında 2 tonna bir zat ǵoy, salmaǵı. 2 tonna smelo, Quda qálese. Arqayın qıynalmaydı. Aha. Mexanika korobka, gidravlika bar ma rulde? Yoq, rul mexanический. Rul mexanika. Aynalar hám ushın taza prostoy eken, a? Prostoy. Korobka tórt, bes. Besewlik shıǵar sirá endi. Bes, awa. Jumıs joq pa mashinada? Jumıs joq, rasxod joq. Kraska ne? Kraska bar, mayda-shúyde bolǵan, ashıq. Aha. Metan neshelik ballon? Júzlik birew. Júzlik birew. Qansha júrip atır sonıń menen? 260 ten júredi. Aha. Tak, probeg qanday, jılı qanday? Jılı 2014, probeg 202 mıńnan ótip atır. Taza óziniń probegi. Awa. Endi bahasın hám shıraylı qılıp ayt, bári mayda-shúyde jumısı bar eken, anday shirigen jerleri bar. Mashinam jılı taza emes, probeg hám bar. 100 som aytıp atırmız, kelistirip beremiz. Sawdalaspayıq, aǵayin, bir bolatın cenasın bir ayt, sóytip men soramayın qaytıp. Bolatın cenası 90 boladı ǵoy. 85 ketti ma? Qur ne alsań? Ǵarrıniki mashina oylap kóredi endi 85. 85 ke pitedi, Quday qálese. Oylap kóredi. Yaqshı, telefon nomer ayt. 99. 99dan? 83. 083. 83 79. 83 79. Boldı, boldı. Al aǵayin sawdasın bersin. Mine, aǵayinler, ájayıp qılıp cenasın túsirip, moshnıy qılıp túsirdik. Variant negizi 85. Labu alasızlar 85, 90larǵa, biraq onıń mınanday bagaj bolmaydı artta. Mine, sizlerge úlken 2 tonnanı smelo kóteretuǵın, úy ishi, korobkaları da mexanika, ájayıp túrdegi mashinamızdan. Gotovıy metan qoyılǵan, jumıs islep turǵan mashina. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Al, aǵayinler, Matizlerdiń saqlanǵanlarınan, jılı tazalarınan 2018-jıl delinip atırıptı. Bir vidqa bir baha beriń bir. Usı vidqa bir layk basıp jibermeseńiz bolmaydı. Diskini qarań, kondicioner, ol diskini qarań, tonirovkanı qarań, ulıwma. Bidon, hesh nárse kórinbeydi. Lobtan kórinedi eken tek. 2018de probeg qanday? 7500. 7500? Bolǵanı ma? Bazar joq, 7500. Turǵan ǵoy onda mınaw, aydalmaǵan ǵoy. Bazarǵa ákep probegin kóbeytip jiberseń-aw. Tonirovka, ruxsatnama bar. E, ruldi saǵan, Porsche ruli adaspasam negizi. Akvaprintlar islengen, deflektorlar salınǵan, videoregistratorlar bar. Chexol, polik, linoleum bar. E, aynalar mınday eken da prosto. Gidravlika ma rul? Mexanika. Taza mexanik. Gidravlika qoydırıń kerek mına ruldiń ornına, ne? Mashinǵa ulıwma gáp bolıwı múmkin emes al. Eksklyuziv video dey me, ne qıl deydi, sonday ǵoy. Endi bahası qızıq bolıp tur maǵan, действительно. Qansha aytadı eken usınday saqlanǵan mashinǵa. Biraq endi qımbat aytqanmen ótpeydi degen jeri bar. Áytewir, eplep qonımlı bir cena ayt, alıp ketsin. Shıqqan cena boldı ma, ber dep, qol qısıp. Sorap turıptı konkretno. Bermey tursań. Sodan ótip xabarlassın. Telefon nomer ayt. 91. 91lik. 377. 377. 35 35. 35 35. Boldı. Al, mine, aǵayinler, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Naǵız Matiz minemen men dep, úyde bir Malibular turıp, bılay-bılay shıǵıwǵa probeg az Matiz kerek degenler ushın, mine, alıp jiberesizler. Mine, mashın bazarda Nexia 3ler azayıp ketken bir waqıtta, onıń ishinde avtomatlar ulıwma azayıp ketti. Bizler sizler ushın usınday Nexia 3tiń avtomatın tawdıq. Házir endi maǵlıwmatların soraymız. 21 ma, 22 ma jılı? 20 ma? Men jasartıp jiberippen, á? 2020-jılı Nexia 3 salınǵan zatlardan bir kórseteyik. Shumka bar emes pa? Esik ashılǵannan belgili de, awır ashıldı. Krel, kapot, bári. Qullası, tonirovka, kondicionerdi qosıp júre beredi da, tońıyıp deysiz. Salınǵan zatlar, chexol, polik, linoleum aytpay-aq qoyayıq, ayttıq endi. Deflektorlar salınǵan, ruller salınǵan. Basqa ne? Avtomat korobka, anday xrom detallar salınǵan, barlar bar eken. E, jılın ayttıq. Probeg qanday? Probeg 45 mıń, чистый ózi júrgen. Tekserip aladı, uyalıp qalmaymız. Kraskası ne, aja? Kraskası taza, 100%. 100%. Bamperlerge deyin taza. Bamperlerine deyin óziniki bári. Aha. 45 mıń júrgen mashın bul, aydalǵan joq. Onda ajaǵa endi jaqsı состояниеsi, мощный, bir bahasınan bir arzan qılayıq, ótip ketsin aǵa. Boldı, boldı. 125 mıń aytıp atırman ǵoy. 125 aytıp otırsız. Bir naqlap shıqqan summa boldı ma, ber dep? Qansha? 22ge deyin shıǵıp tur. Házir hám shıǵıp turıptı, 22ge deyin. Aqshası jetpey turıptı, biraq. Kreditke shıǵarajaq. Biraq 120 million naqta ákelse ne qılamız, aǵa? Kele bersin, sınawǵa kete bersin. 120 naqqa kelisemiz. Telefon nomer aytıp jiber, aja. Sen kelise bersin. Yaqshı, telefon nomer. 91. 91den. 265. 265. 79 99. 79 99. Mashinaǵa itibar berip qaralıptı, anday farlar salınıptı. Metan bar ǵo? Bar. Поколение ma, простой ma? Поколение. Mine, mine, variantınan. Mına videonı hesh kim kórmey turıp, hesh kimge jibermey turıp, birinshi ózińiz basıp jiberetin jerine keldi negizi mashina alsańız. Ya bolmasa, jan jorańız Nexia 3tiń avtomatın izlep júrgen bolsa, usı videonı tez taslap jiberiń. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Mine, mashın bazardı ózine qaratıp turǵan mashinalardan birewi. Nexia 2. Menimshe, probegleri de, barlıq zatı az, taza saqlanǵan mashinalarǵa uqsaydı. Sons motor. Neshinshi jıl? 2010. 100% родной. Probeg. 75 mıń. Kompyuterge salıp kóre bersin. Mine, ana, mına shetlerinen kórset, mına. Qáne, qáne, qáne. Shiriytin jerleri ǵoy, главное, ya, sol jerlerin kórseteyim. Nókistiń mashina ma, brat? Aha, bir salonına kórsek. Родной. 75 mıńǵa uqsamaydı eken, biraq, á? Rul gidravlika ma? Rul gidravlika. Bolǵanı. Bir tochka zatı joq. Báribir 75 mıń júrip tasapsız, ya, aja? Ózińiz ba júrgen? 2010nan beri júrip, mine. Ya, sırtlay paket joq. Shańların sıpırıp, mına zapaskalar hám tur. Zatların soraydı ǵoy kóbisi. Родной. Yaqshı, aja, mashina jaman emes, мощный. 67 bolatın jeri konkret. Bahası ma? 67 million. Onnan keyin zvonlap otırmasın kerek. Окончательно ma? Bolatın. Telefon nomerin ayt, aǵa. 95 kodı menen. 95 pen? 092. 092. 92 92. 92 92. Boldı. Al, jańa aytılǵan summadan tómenge zvondawshı bolmay-aq qoyıń dep atırıptı. Oǵan oylanıp hám kórmeymiz deydi. Bolatın jer, jańa jer, sonı berese alasızlar. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Nexia 2niń hám óziniń, ózine jarasa ıqlasbentleri bar. Al, endi Sparklerdi bir подряд túsirip jibereyik ta. Birinshi mına jaqtan baslayıq. Neshinshi jıl mashın? 2022. 2022, mexanika. Probeg qanday? 60 mıń. 60 mıń taza óziniń probegi. Taza. Teksertip aladı. Любой jerge. Mexanika, korobka, deflektorlar salınıptı ekewi, á? Veterkosaklar bar eken. Metan ne? Metan bar eken, prostoy eken, á? Metan keshe jaqında qoyıldı. Yaqshı. Probeg qansha dedik? 60 mıń dedik, á? Kraskası taza dedik. Taza. Bahasın qanday dedik? Bahasın 112 million, azıraq qaytımı bar, kelisip beremiz. Bolatın janasın aytıp óteyik. Сразу zvonok etsin, alsın. 108 million bolatın. Bolatını ma? Qaytpaydı dep kelmesin aldıǵa. Aha, payǵazı bar ǵoy, biraq. Qayırına qaytıp beremiz. Al, ırımına bir qaytıp bereseń, kittey. 108den payǵazı bar, biraq kóp emes. Tak, mına jaqqa keleyik. Mınaw avtomat qusaydı, ya? 22 avtomat. 22 avtomat. 124 million. 22 avtomat. Jılı, probegi qanday? Jılı 22 dedik. Probeg qanday edi? 37 900. Probeg az eken, á? Centr zamoklar boladı eken ózinde. Avtomat. Avtomat korobka. Linoleum joq, verifikator joq. Мягкий balon bar. Metan joq, bar eken metan. Солнцезащита. Солнцезащита aldında ma? Lobta ma, lobta? Lobtan bárinde bar. 222 песочный farlar, difuzorlar salınıptı. Joqarıda usınday óziniń заводской shaqları bar eken. Bunıń bahası qanday? 120 bolatın jeri. 124 aytıp turıppız. Odan hám payǵazı bar. Payǵazın qaytıp beremen aǵa. Tek Spark bazar ma deymen, á, sizlerde? Endi bir sapar shu Spark keldi, bir partiya. Bul Spark ne? Ravon. Bul 20-jıl. 2020. Probeg? Probegi 80 mıń júrgen. 80 mıń probegi kóp eken, ya, sál? 20 ǵoy endi. Ravon, eksport variant, avtomat. Точно jaǵadı, biraq mına astılarına ne bolmaydı eken, anday, mınanday bolmaydı eken, ya? Eksport variant, сиденье kóterilip túsiriledi, mınaw regulirovka bar. Ravonda boladı da. Tak, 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 tak. Metan. Aha. Ballonları новый, mine, kór. Ballonları. Ha, ballonlar, protektorlar oyılıp turıptı, kórinip. Bunıń bahası? Bahası 108 million, azıraq qaytıp kelisip beremiz. 108. Qáleseńiz avtomat 120 million, qáleseńiz avtomat jılı gónelew 108 million. Sonday ma? 108 emes, 104ke beremiz. Ha, 104. 108 aytılıwı da. Payǵazı bar jaǵday. Kele bersin. Bárin bir túsirip bolǵannan keyin nomerin de alayıq ta. Bul Spark 50 deydi. Bul 2020, mexanika. JK 2. Aha. 2020 mexanika, pyatno. Qanday pyatno? Úsh-tórt jerinde. Xullas, любой Sparktı alatın adam ustası menen keledi. Probegin hám, kuzovın hám tekserip aladı. Jańaǵı cena, aytılıp atqan cenalardan kishkene payǵazı bar. Bunıń bahası? 134 mıń júrgen. Bunı 92 million aytamız, kelisip beremiz. 92 million aytasız. Kelisip beremiz. Jańaǵı zat bolsa ne, jańaǵıday? 88 boladı. 88 pitetini. Payǵazı, mijigar bar eken. Mijigar bar. Aha. Mersi rul salınıptı. Monitor salınıptı. Aynalar электронный. Мягкий balon. Так, basqa. Akvaprint islenip aǵan. Aǵayinniń bárine bir nomer ayt endi. 91den. 91den. 384. 384. 91 99. 91 99. Almay qalsa ekinshi nomerden aytıp qoyayıq, sebebi tórt Spark ta. 90nan. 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 577. 97 77. Sol eki nomer jazıp ta onda. Seniń kanalıń atınan kelse, hár qaysısına skidka aytıp beredi. Taqalǵanın ayttıq, odan hám skidka aytasız ba házir? Ayttıq ǵo. Qosıp beredi, bonuslar bar. Sonday ma? Uyalıp qalmań tez sózińizge. Ha, brat, házir taqalǵanın ayttı da. Yaq, kele bersin. Kelistirip beremiz. Kelistirip beredi, ya. Kóbirek aytamız, seniń kanalıńnan keldik dep. Boldı, boldı. Al, mine, iyeleriniń ózleri aytıp tur, aǵayinler. Spark izlep júrgen adamlarǵa srazı mına videonı taslap jiberiń. Tórt dana Spark bar eken, variant kóp, qullası. Mexanikanıń jılı tazası, jılı gónesi, avtomattıń jılı tazası, jılı gónesi, arzanı, qımbatı degendey. Eń baslısı, kraska, probeglerin teksertip alasızlar. Al, satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Bas jiberetin jerine kelip tur tek. Al, aǵay, mına Kobalttı túsir dedi ǵo, arzanlaw aytaman dedi, kóreyik qáne. Kobalt, Kobalt bizlerde yaman xabar bolıp atqan mashina házir, yaman. Ayırım bir jaslardıń arasında bir árman esabında bir oylanatuǵın mashinalarımızdan biri. Ha, artıq aytsam keshiresizler endi. Ha, videonı kórip otırsız, kórip otırsız, aǵaylar, bir layk basıp jiberiń endi. Sonsha endi sizler ushın xızmettemiz, áytewir. Awırıńızdı jeńil qılıwǵa háreket etip atırmız. Neshinshi jıl, brat, Spark? Spark boldı, Kobalt. 2023. 2023, probeg? Probeg 16 mıń. 16 mıń taza probeg. Teksertip aladı. Kraskası qanday? Kraskası? Kraska bolmay jatır. Taza. Taza. Aha. Mine, arzan aytadı dep aytıp qoydım, brat, sen. Qoldan kelgenshe. Bir ayt qáne. 150 aytaman, kelisip beremen. Shıqtı ma bir cenaǵa? Shıǵıp atır. Shıǵıp bermegen cenań boldı ma, sodan ótip xabarlassın. 44ten ótip xabarlassın onda. Telefon nomer ayt. 99. 99dan. 252. 252. 92 91. 92 91. Boldı. Tórt miyaktıń olar taza salındı. Metan bar. Поколение простой. Mexanik простой boladı. Простой. Aha. Kók kólik bar. Ol kórsettik jańa. Al, mine, aǵaylar, Kobalt. Sawdalasıp, kelip, kórip, tartısıp, satıp alasızlar. Satqanǵa da, alǵanǵa da bereketin bersin. Endilikte biz sizdiń jaqsı kúnlerińizde xızmettemiz. Atap aytqanda, toylarıńızda, ashılıw máresimlerinde hám onnan da qala berdi, hár qanday toylarda biz siziń toyıńızdı, quwanıshlı kúnińizdi jaqsı qılıp ótkiziwge bar kúsh-ǵayratımızdı iske salamız. Maǵlıwmat ushın 91 kodı menen 306 25 28 telefon nomerlerine baylanıssańız boladı.